Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo moo i too niŋ kontoŋ kendoo la. Ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Lamin Khan, ate be diyaamu kaŋ President Barrow la kuwo la. A ye yitandiroo ke NPP diŋolu dammaalu be ɲoo kajafoo la saayiŋ teŋ, i dammaalu ka ɲoo neŋo ke, anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke i dammaalu dunta ɲoo la, anduŋ ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke ko a te sooneyaa noo la, baawo moo muŋ ka bula President Barrow nooma bii, a kuŋ koloo a be wo le ye a tinna a bulata President Barrow nooma, Lamin Khan. Kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Wo koolaa fanaŋ moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ diyaamuta. Wo fanaŋ diyaamuta muŋ na, wo le ɲiŋ ti ko Lambala Saho la kuwo. A ko a ye Lambala loŋ kabiriŋ daanaka sanji 30 walla aniŋ feŋ, ka saayiŋ aniŋ fanaŋ ka bondi Jawara la jamaanoo, kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko wo le keta tilimbaliyaa, ka naa fo Yaya Jammeh fo Adama Barrow, a ko Lambala Saho daa be a kuwo ɲiŋ kono. Kewo ɲiŋ be wo le diyaamu kaŋ, ali be wo moyi la kibaaroo kono muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, aniŋ fanaŋ Badibu Salikeɲe ka taa Lamin Dambuŋ Diba, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, electionolu muŋ ye a loŋ ko a keta jee, tiɲaaroo muŋ ye a loŋ ko Lambala Saho ye wo le ke. Ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroo kono ka a samba ali ye naŋ. Tentoo niŋ jayiroo be ali atelu munnu ka lamoyi, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Wallahi, wallahi, i ni baara baake. I niŋ Suleymana la kacaa be diyaariŋ. Abubakar Seydi Kane, ka Seydi Kane. M be ali bee kontoŋ na, m be ali la kacaa lamoyi la, ali la kacaa be diyaariŋ ne. Wallahi, i be meŋ fo kaŋ, i niŋ Suleymana be meŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ NPP kono, comme ko a siyaata baake le. Groupolu le siyaata baake. Barrow nooma la moolu, i maŋ tara bendiŋ, i maŋ ke kaŋ kiliŋ ti. Because bee ka tara Barrow nooma muŋ na, i la interestoo kuŋ, itelu la interestoo, itelu ka wo le je. M be kuu dandaŋ fo la jaŋ, nte buka allegationoo laa moo la. Niŋ n ko i ye ko i la interestoo, i ka tara wo le nooma, n ko UDP party juubee baŋ, UDP party ka taama ɲaadii le? UDP nkoolu le ka i buloo bula i kuŋ ka party taamandi, ka party balundi. UDP nkoolu le ka loo ka a je ko m be taa marsewo to, ŋa taa kaanoo waafi, ŋa taa jaatoo waafi, at the end of the day, ŋa naa ŋa 200, 300 bondi, ŋa a dundi UDP kunna. I ye a je, wo le mu party kanoo ti. Bari niŋ i naata niŋ NPP, ok, Barrow la supportersolu jamaa be jee maŋ ke i ye NPP kanu. I maŋ NPP kanu, aniŋ i maŋ Barrow faŋo kanu. Because niŋ i ye Barrow kanu, at the end of the day, you know, they will do lot of activities. Aniŋ party diŋolu ɲinnu fanaŋ bee be ke la kiliŋ ti le, ka ɲoo muta, ka bampu ɲoo kooma. Comme ko m maŋ lafi ka ɲiŋ bee fo ali ye, m be ali konoto diyaa kaŋ ne doroŋ NPP nkoolu. Wo le mu party kanoo ti. Bari i ye party je, party miŋ ye a loŋ ko moo mundiŋ ka tara ate la baluuɲaa, i ka wo le ɲiniŋ. I ka tara bulariŋ ite la baluuɲaa le nooma. A party ɲiŋ, a labaŋ maa ɲiŋ, a ka naa problemoo le soto. I dammaŋolu le faŋo ka. I ka a je ko di i na saakuloolu ɲinnu, i buka ke kaŋ kiliŋ ti. I na saakuloolu ɲinnu ka tara soberiŋ ɲoo to le. I ka a je le ko problemoo ka tara i dammaŋolu teema. Because niŋ i ye Maimuna faŋo la diyaamu kaŋo lamoyi, i ka a loŋ wo faŋo to ko Maimuna faŋo tooɲaa ate le mu religious chairmanoo ti bii, musoolu la side la, mobilize fankoo ɲiŋ ti. But at the end of the day, there are a lot of things meŋ be taama kaŋ wo dulaa ɲiŋ to, musoolu faŋo maŋ ke kaŋ kiliŋ ti. Maimuna faŋo la diyaamoo ye wo yitandi le. Wallahi. I ye a loŋ wo le ka a ke n ka a fo politikoo is very important, wallahi. Niŋ meŋ ye politikoo loŋ doroŋ, i ka moolu unite together le. Aniŋ fanaŋ ka tu la ɲiŋ fo la NPP nkoolu ye ko, niŋ i be mansakewo bala, i ka ke sabarilaa le ti, i ye ke muɲalaa ti, aniŋ i ye ke wakililaa ti. Niŋ feŋ wo feŋ dii i ye tara wo kono, a si a tara i la katoo le ye wo dii, wo i la harajewo le ye wo soto. I ka understand. Bari president faŋo fanaŋ ɲanta ke la wo le ti de. Ali la Barrow faŋo, wo le foloo foloo ɲanta ke la sabarilaa ti, a ye ke muɲalaa ti. Hadamadiŋo niŋ i muɲata, i sabarita, ɲiŋ beteyaa baake le, Ala muka i bulu kenseŋo tu looriŋ. Ala muka i bulu kenseŋo tu looriŋ. Bari NPP kono, there is a big problem. And that big problem wo ɲiŋ, it will affect them in 2026. Okay, niŋ i naata naa juubee right now, recently, let's take an example. Moo fula le bota niŋ UDP kono bii. Moo UDP kono, NPP kono. Wo NPP kono, kabiriŋ wo moo fuloo bota jee, wo le mu Alhaji Ibrahima Soriba aniŋ Musa Bayo. We had a lot of attacks. Aniŋ itelu ka UDP nkoolu tuumi ɲiŋ ne la wo tumoo, i ko UDP nkoolu ka ɲiŋ ne ke. But now they themselves are doing the same. But just take an example, within this week o kono, Ibrahima Soriba ye wo saatee naanoo bee kafu ɲoo ma ka a buusi aniŋ NPP la. That's a very, very advantageous side to UDP. But it's a very huge disadvantageous side too to NPP. Because itelu be meŋ ke kaŋ, itelu be Alhaji Ebrima, i be a underrate kaŋ ne, aniŋ Musa Bayo, i be ɲinnu underrate kaŋ ne. Because bii ŋa Alfuseini la diyaamu kaŋo lamoyi, i ye a loŋ Alfuseini ye biggest mistake le ke. Alfuseini ye biggest mistake le ke. A ɲanta Alhaji Ebrima Sory be a apologize la wo to le. Politikoo, kana kaŋo laa moo la, kana allegation laa moo la. Ŋa Alfuseini la diyaamoo moyi, a ko Alhaji Sory Bah ye Maimuna Balde too fo le. Alhaji Sory Bah nene maŋ Maimuna Balde too fo a la audio kono. But let him bring the proof. I ye a loŋ ko moolu ka a fo le, seedoo be laakira. Bari Alhaji Ebrima be baluuriŋ ne. Aduŋ niŋ a ye a ke aniŋ social media le, we will have that one. Niŋ a ye a ke Facebook o kono, a be tara la recorded jee le. Niŋ a ye a ke aniŋ fonko radio le kono, a be tara la audio maa be tara la moolu buloo kono le. Alhaji Ebrima nene buka Maimuna Balde too fo. Because i ye Alhaji Ebrima je, kabiriŋ a naata UDP kono, NPP nkoolu be wuuriŋ wuuriŋ kaŋ ne, i be kuwo siifaa, allegation bee siifaa fo kaŋ a la, bari a be deeriŋ. A be a la dookuwo ke kaŋ. And let them not underrate these two people. Sory Bah niŋ Musa Bayo, ɲinnu before 2026, they will finish NPP. Nte le wuloo ye ɲiŋ fanaŋ fo, ali n na audio maabo. Because ɲinnu, they are very matured. And i la politikoo fanaŋ is very dangerous. Look at this, just within this short period o kono. A huge people ka wo bondi NPP buloo kono. Do you think that before 2026, if the UDP happen to support Musa niŋ Alhaji Ebrima Sory Bah, i ye support dii i la, at the end of the day, before 2026, ite ye a miira i be moo joli le bondi la aniŋ NPP kono? A be siyaa la baake le. So, i ye a loŋ, politikoo maŋ naa ka wuuri aniŋ audiolu kono, ka wuuri aniŋ platformolu kaŋ, comme ko NPP nkoolu ka meŋ ke. I ka understand? I be wuuri la Barrow, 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 Barrow doroŋ, Barrow fonko te teŋ ne. No. Politics is all about maturity and senses. You need to use your sense. And you need to have a plan. You need to have a logistics. I ka understand? But politikoo maŋ naa wuuri baa la aniŋ ka a fo ko kaay gis ma, naa n ye n je. Hani a to ne. Yoo, bari diyaamoo le siyaata. NPP party ɲiŋ, n be meŋ fo la i ye doroŋ, comme ko there is a biggest problem. I la ɲaatonkoolu faŋolu maŋ ke kiliŋ ti. Aniŋ mennu fanaŋ ko i ka President Barrow faŋ faasa, ŋaniyoo maŋ tara President Barrow ye. Because kuu doolu be jee, President Barrow ka wolu ke, they should not allow him. Because President Barrow fanaŋ dammaa nte ɲiŋ doolu bee je noo la. A be, you know, a be mansakundaa la kuwo miira kaŋ. A be a la party la kuwo miira kaŋ. A be a la dimbaayaa la kuwo miira kaŋ. A be a siiɲoolu la kuwolu miira kaŋ. You know, a be a la other family members olu fanaŋ na kuwo miira kaŋ. Moo kiliŋ ne mu a ti. A te ɲiŋ bee ke noo la, hakkiloo te, a te ɲiŋ bee ke noo la. Bari muŋ ne ye a ke niŋ i naata mansakundaa la taamandiri buloolu kono, n ka fonkoo dii President Barrow la, comme ko ŋa advisors olu dii a la. Congratulations to my brother, my two brothers, n be ali bee kontoŋ na, n be i tentu la, wo le mu ko Sekou Mballow, aniŋ n faŋo na lovely brother, Lamin Saidy. Ka Saidy Bapullo Jallow Jerry, n be i kontoŋ na aniŋ n faŋo na lovely brother, meŋ keta Sekou Mballow ti. Sekou Mballow, i niŋ baara, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Wonderful, congratulations. Ali be a kata kaŋ, ali a maakoyi. Ali president maakoyi, hani saayiŋ. Ali a kafu. Mandinkoolu ko suwo si bori ɲaa wo ɲantiŋ fo i ye a lafaa busoo la. Ali a maakoyi. Because n be daameŋ fo kaŋ, to come back to the topic, wo le mu ko, niŋ i ye a je n ka advisors olu dii mansakewo la, n ka a dii a la muŋ na, comme ko like i ye a maakoyi miirariyaa la. Because a kiliŋ ne mu, hadamadiŋo ne mu a ti, ko nte Lamin Kane mu ɲaamiŋ, n si mistake o soto noo le. I ka understand? So ɲinnu bee be jee le, ɲinnu bee ɲanta i la dookuwo le ke la. Yoo, i ye a je social media fanaŋ, Barrow need to be very careful. Barrow need to be very careful about social media. Barrow, a ka chance baa le dii a la ɲiŋ so-called, fo a la so media platform olu dum bla, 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 whatever they are calling themselves. I don't know their names and I don't even want it. I'm not even interested. But there are certain things be jee, you know, why can't they do that one for Barrow, President Barrow? Because niŋ ŋa ɲiŋ meŋ bee fo, niŋ a tara wo a kiliŋ ne be looriŋ wo bundaa bee la, ka wo bee miira, ka wo solve. Janniŋ social media le be taa la, i be taa juruma la, i be nakila bala, i be a ɲininka la free questionolu, free wordsolu. Mansa kewo le mu ɲiŋ ti, he need a respect. Ali la diyaamoolu safee. Ite bota mintoo, Barrow Media le mu baŋ? Ite bota mintoo, Lamin Touré Dasilame le mu baŋ, Daaru Dasilame le mu baŋ? Ite bota mintoo, Alhaji Bambo fo Barrow doroŋ ne mu baŋ? Ite bota mintoo, wo Toole diŋo ɲiŋ, a too duŋ Saa Kanaŋo, Landing Jai le mu baŋ? Bari ɲinnu bee niŋ i fansuŋ platformoo le mu. Bari NPP meŋ be jee doroŋ, if you can able to, ite ka wuri noo aniŋ audiolu kono, you can be a journalist or you can be a whatever they call themselves. I don't care. So i ka understand. So ali naa ali ye Barrow ɲininkaa sensible kuwolu la. There are certain things be jee ali maŋ ɲaŋ na ali ka naa doroŋ ali ka wo naatindi naŋ pam ka a dii Barrow la wo ɲaa. No. Mansa kewo kumakaŋo ɲiŋ safee i ye i landi, nte lafita i ɲininkaa la ɲiŋ ne, nte fanaŋ lafita a ɲininkaa la ɲiŋ ne, nte lafita a fanaŋ ɲininkaa la ɲiŋ ne. A la protocoloo le, aniŋ a la fonko advisorsoo le, ali la wo diyaamu kaŋo doolu juubee baŋ. Because diyaamu kaŋo doolu be jee President Barrow niŋ i ye a raise, he need to, a be a answer la le, a be a answer la le, moo te a blame la. But at the end of the day, wo answering ɲiŋ ye muŋ repercussion ne dii President Barrow la party la, NPP la? Aniŋ a ye muŋ repercussion ne dii Barrow faŋo la? Because a be moolu kamfandi la a kaŋ ɲaadii le? Aniŋ a be moolu naatindi la Barrow kaŋ ɲaadii le? So ɲinnu bee mu feŋ ne ti logically, ali ɲanta ka ɲinnu bee understand mennu be President Barrow bala. Ali kana naa doroŋ ali ka journalistolu taa, boom. No. So wo le ka a ke n na, every time niŋ i naata ɲiŋ social media la, President Barrow la diyaamu wo diyaamu, lot of criticism moolu ka funti naŋ, lot of critics ka funti naŋ, moolu ka against. Doolu ka a miira ko moolu ye a kaŋ ne, no, i maŋ a kaŋ. Because comme ɲininkaari ɲinnu ye ɲininkaaroo ke Barrow kaŋ ɲaameŋ directly, President Barrow need to answer directly. So niŋ a ye wo ke, either is good or is bad, public le be naa wo loŋ na. So ɲinnu bee mu feŋ ne ti, you know, Uncle Lai, certain times, nte ka President Barrow la surrounding juubee, n ka i blame baake le. But my two brothers, I mentioned their name, they are doing wonderful. They are doing wonderful. Yeah, and I respect them. Nte buka bo jaa kono juubee. No, but the truth is truth. Moo ye meŋ ke, n ka wo le ke. And I'm congratulating him too today. N be President Barrow, n be a congratulate. Bari ŋa a loŋ ne fanaŋ wo mu a la dookuwo le ti. He need to do it. And a ye a la dookuwo le ke. So meŋ be jee, niŋ meŋ ye a tentu noo a kaŋ, i ye a tentu noo a kaŋ. Meŋ maŋ a tentu noo fanaŋ, it's okay. Bari nte be a tentu la a kaŋ because bii ŋa karambuŋo je ko a ye meŋ loo fo Sarakule saatewo le to baŋ. I don't know the name. Ŋa Sarakule saatewo ɲiŋ je, ŋa a je classroomoo ɲiŋ, you know, and ŋa a je siiraŋ kendoo le be jee, ŋa buŋ kendoo fanaŋ je. N be a tentu la a kaŋ. Tooɲaa le mu, taxpayersolu le la kodoo mu. A ye wo le taa, a ye a dundi a konna. Aduŋ wo le mu a la dookuwo ti. Comme ko ka bankoo la naafuloo taa, ka dookuwo ke moolu ye, ka bankoo develop. Wo le mu President Barrow la dookuwo ti. Yoo, bari hani saayiŋ n be a fo la a ye ne doo i buloo kafu. Dookuwo be siyaariŋ meŋ ɲanta ke la. That's the most important thing. Ala baraka. Koto Laŋ, i la political historia. I la political historia maŋ Gambia kono fo de. Maybe niŋ i ye kutoo tayi politikoo kono, maybe i si a ke noo Gambia kara kota le. Bari maybe Gambia, biriŋ ite dunta politikoo kono, nte ye ite loŋ 80solu kono. Kuu kuu la coup d'État koolaa la, nte ye ite loŋ. Yes, 80solu kono. Biriŋ Kuu Kuu la coup d'État bota, a la karte fayi foloo, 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 foloo meŋ naata. Atolu ye kuwo meŋ bee ke Badibu, a historia bee be nte bulu le. Yes. N ka tara ali nooma, ali be meŋ na. Sir Dawda la government faŋo, atolu le ye Jawara la government nondi. Ali si ali hakkili tu la saawo to baa, baa, baa ka atolu bii Gambia politician dindiŋolu. Ali ali hakkili tu la saawo bala to de. A ye record meŋ soto politikoo kono, moo kana soŋ i ye a record siifaa soto politikoo kono. I wuluu tundoo kaŋ. A si ke politikoo si diyaa i bulu ɲaa wo ɲaa, moo kana soŋ a la. Because of why? Ɲiŋ ye politikoo yiri le tutu Badibu kono. Biriŋ i be sanji 10, sanji 20 niŋ feŋ waati meŋ na. Saayiŋ wo politics siifaa hani saayiŋ, i baluuta wo le kono, i menta wo le kono, i lafita hani saayiŋ wo politique nooriŋ siifaa, a ye muru naŋ bankoo kaŋ koteke, pour itolu be baluu la ɲaameŋ, i ye doolu ŋayibe. Because lansawo nte ye ite loŋ politikoo kono waati meŋ na, ŋa i too je politikoo kono waatoo meŋ na, aniŋ ŋa i moomaa suutee politikoo kono waati meŋ na. Wo ye a tara ite fitinoo be daa wo daa, i be jee le to. Ka moolu tenkereŋ daa wo daa i be jee to, kumakaŋo to baŋ, feŋ wo feŋ na karoo la politikoo kono, i ka tara wo maafaŋo dammaalu la. Ne cross, biriŋ i si a fo 80s, after 80s-olu kono, 82. Ali ye muŋ ne ke Badibu, ali ye muŋ taariki lelu fii Badibu kono? Biriŋ atolu be mansakundaa nooma, ali be lafiriŋ puru moolu ye mansakundaa la londimoo faasaa. Ali ye muŋ ne laa Badibunkoolu kaŋ? Lower Badibu, Central Badibu, Upper Badibu. Ali la haajoo taata tiɲaa Upper Badibu le Jajari. Jawara is a democratic president, anduŋ a tilinta baake. Anduŋ Sal hinoo lemu. Ali ye wo maaɲaa jawuyaa bee ke Jawara kooma la, Jawara be Angleterre. Bari biriŋ a naata, wo moolu mennu ye ali record, i ye ali la maaɲaalu record, ali ka kumakaŋolu mennu fo. Gambia la tax money, ali ka a puntuŋ pantaŋ ɲaameŋ Badibu, ali be kuma baalu fo la moolu ye. Ali be moolu buutee la, ali be keebaalu buutee la, ali ye Fa Keba Sawo buutee la fo wo faata, i niŋ wo bota koridaa kiliŋo le kono. I faŋ diŋ ne mu. Marankunda, ali ye keebaalu muta jee le, kuu koyi le coup d'État koolaa. Ite Lansawo Bala taata le Marankunda keebaalu report. Ko wolu ye kuu kalamuta kuu koyi le coup d'État to le. I naata wolu muta, wo keebaalu, Njaba Kunda, Kinte Kunda, Sali Keɲe, Minte Kunda, yele ke, hani kaati meŋ ye Suruwa Kunda, ŋa keebaa doo faŋo loŋ jee, i ye wo muta le ka a fo a ye Tamsir Bey. I ye wo keebaa faŋo muta le. Suruwaa lemu. Anduŋ a be opposition, i ye a muta. I ye a niŋ keebaariŋolu bee muta ɲoo la, i taata i bee fayi Kerewan dépôt. Wo tumoo dépôt le be keriŋ, field force olu. Lansawo, atolu meeta ɲiŋ baatariyaa la moolu la bankoo kaŋ ne de, bii Gambia diŋolu, ali ali hakkili tu ɲiŋ Lansawo ɲolu to de. M buka faniyaa fo ali ye de, billaahi wallaahi tallaahi, n ka n kali Ala la, ɲiŋ ɲinu. Moo moo diŋ ye moo ye ɲinu la. I diŋo te ke la feŋ ti Gambia, Lansawo ɲolu diŋolu te ke noo la feŋ ti Gambia, ite fanaŋ diŋolu te naa ke noo la feŋ ti Gambia. Because moo moo niŋ i ye political maaɲaa jawuyaa wo maaɲaa jawuyaa ke Gambia, a ka record le. Nto moo doolu be politikoo kono wo le, n ka ɲoo le study, ite ye muŋ ne ke. I maŋ a je bii nte be sanji 20 niŋ feŋ history saatee la ite Lansawo la kuwo to. I la maaɲaa jawuyaa kamma. Wo bee i maŋ sabari. I be Gambianoolu tenkereŋ kaŋ still i maŋ sabari. President meŋ be maroo la niŋ a meeta loŋ, a mee loŋ ne doroŋ, bari billaahi wallaahi tallaahi niŋ nte le mu Adama ti, m be ite bayi la normal. Ite te moo sii noo la Adama ma Badibu kono. Hani a la koridaa kono. Hani a la koridaa kono. Niŋ i maŋ laa NPP delegation o wulindi, i niŋ i ye taa Marankunda. Ali ye just simple koridaa kono meeting ke jee, i ye a jiibee jumaa le bi naa sii la ali la siiraŋ kaŋ. I faŋo wuluu koridaa kono. Saŋ saŋ naŋ niŋ moolu bota jee diyaamoo la. Ite moo fuuriŋ. Gambia diŋolu, niŋ ali ye moo ye ɲiŋ keebaa la kumoo la, ɲiŋ keebaa fuuriŋo te Badibu. Ɲiŋ ye Badibu keebaalu buutee le. I ye Badibu keebaalu buutee. Wo koolaa i naata i bee muta, i naata i bee samba Kerewan, i taata i bee fayi Kerewan dépôt. Wo si meŋ ti Kulu Jaaroo kaŋ. Sheriff Dibba walla opposition ɲaatonkoo Sheriff Dibba be Mile 2. I ko wo ɲiŋ Santola keebaalu, wolu ye kuu kalamuta kuu koyi la coup d'État to le. Ɲiŋ Lansawo ɲolu le mu wo ɲaatonkoo ti. So, banku diŋ kende jumaa le be i lamoyi la ɲinnu la? Jawara bota jee, Yaya Jammeh naata. Wo tiliŋ bo political maaɲaa jawuyaa meŋ bee keta Badibu, ɲiŋ Lansawo ɲolu le mu i ɲaatonkoolu ti. Ka taa fo ali la taaliboo Konjira. Ŋa history doo faŋ, ŋa tension doo faŋ kalamuta. Njaba Kunda, Hussein Dabo niŋ Baba Jobe benta Njaba Kunda luŋ meŋ na, wolu ɲiŋ Lansawo ɲolu le mu a naafikoolu ti. Baba Jobe maŋ right soto ka naa Njaba Kunda. Hussein Dabo le ye right soto, wo luŋ ka meeting ke Njaba Kunda. I ye bambaŋ pam pam, i ye kuwolu dadaa, i ye Baba Jobe kumandi naŋ from Jarra Soma, i ko a ye naa ŋa naa Hussein Dabo ɲolu laɲini Njaba Kunda. Ɲiŋ ali le taaliboo Konjira ɲolu, ali sila i la de, ka taa fo ne Lansawo Bala ɲolu, ali sila i la de. Bankoo politikoo maaɲaa jawuyaa be daa wo darandi, itolu le ka ke a ɲaatonkoo ti hani Yaya Jammeh jamaanoo. N ye a loŋ baake. Niŋ i nana tara kuu kiliŋ. Ali ye wo seetaanoo bee bira Njaba Kunda kono le, jaamandaa la, biriŋ ali benta jee, wo luŋ Ala le ye jii sumaa boŋ, Njaba Kunda mu horoma saatewoo le ti. Kuu wo kuu naata jee a ka kuŋ jee le. Ye, kuu wo kuu naata, ali niŋ ali la kuwo kurundiŋ naata, a ka kuŋ wo saatewo kono le. Wo le ye duwaa jaabi. Bari wo luŋ kidoolu bee le fintita. Ŋa minista doo je, a ye kidoo bondi, a ko a be a fayi la, moolu ɲapita a kaŋ, i ye a muta. Lansawo Bala, atolu mu tiɲaarilaalu le ti, atolu te dadaari kuu to. Atolu ye ɲiŋ maaɲaa jawuyaalu bee ke Badibu keebaalu le la. Wolu diŋolu si naa atolu trust? Fo wolu mu jankadiŋolu le ti? Ali ka diyaamu ɲaamaa atolu le la, ŋa a miira. I maŋ i faŋ kalaŋo loŋ. Lamin Dambuŋ Dibbo faŋo la electiono faŋo, i ye meŋ ke ntolu faŋo la, nte faŋo personally, nte faŋo kuŋo be wo problemoo kono le. I ye meŋ ke ntolu la, ntolu ye a loŋ. Dalasi 800,000, Yaya Jammeh wo le dii ali la, ali naa bo naŋ Kombo, ali naa naata Central Badibu. Yes. Puru Lamin Dibba ye boyi. Bari wo tumoo, ali maŋ laa ntolu faŋolu la, because ali ko ntolu mu opposition diŋolu le ti, because ntolu be jee le, bari n faaɲolu naa alifaalu mu oppositionolu le ti. Ali maŋ laa ntolu faŋolu la. So, Bari ntolu naata missionoo meŋ na, ntolu ye wo missionoo fulfill le. Because ali te ntolu la alifaalu neŋ naŋ ɲaa la. Ntolu ye wo kuwo koyindi ali ma le. Ntolu naata wo missionoo le la. Niŋ ali be kartoo ɲiniŋ na, ali diyaamu ali neŋ kalamoo la and peace. Bari ka a fo i ka moolu la alifaalu neŋ na, ntolu le tara ntolu maakoyi le wo patiyo to ka ali push. Ntolu maŋ ke wo diŋ siifaalu ti de. Ntolu ye ali warn wo la, aduŋ ŋa ali ye wo agreement ne, moo te neŋ na jee, niŋ meŋ be i la idea fo la, i ye i la idea fo, anduŋ wo le keta. Yes, Lamin Dambuŋ Diba ko a be boyi la, n ŋa a fo boy, n na keebaa doo be forumoo kono jaŋ, a be jaŋ. A la motoo meŋ ka a samba. N ŋa a fo a ye, n ko a ye ko jaŋ, a ko n ko a ye jaŋ, a ko n ko a ye ko billahi wallahi tallahi ɲinnu ye jaŋ bee fail. A ko n ɲe muŋ na i ye wo fo, n ko a ye ko jaŋ, n ko a ye ŋa jaŋ loŋ baake le, n ko a ye ko jaŋ, a ko n ko a ye ɲiŋ bankoo moolu te kartoo fayi la Sheikh Sawa ye. A ko n ɲe muŋ na i ye wo fo, n ko a ye ko ɲiŋ bankoo moolu maŋ lafi tiliŋo la. Because mennu be ɲaato, wolu le faŋo maŋ tiliŋ, i be ɲoo saba kaŋ palaasoo la. Wo tumoo APRC, Council of Elders, APRC fula le be looriŋ kafu kiliŋ kono. Fondinkewolu la karoo la, kafu fula le be looriŋ jee. Meŋ be diyaamu kaŋ jaŋ, meŋ be jaŋ, kotokee doo be jaŋ, n na keebaa le mu, wo ye a loŋ. A la motoo, n ka bori wo le la. N niŋ a ka Gambia bee yaayi le. A be jaŋ, a tuloo be n fo kumoo la. I ye kuruɲaa faŋo siti wo faŋo kamma la ɲiŋ Lansawo ɲolu. I ye fondinkewolu ko into the part. I niŋ kodoo meŋ faŋo naata, i ye a karafa Lansawo le ma. N na motoo faŋo siŋo soota. N na keebaa be jaŋ. Dindiŋolu naata, biriŋ i ye a fo n ɲe, n ko ali taa n na keebaa, n na keebaa ko dindiŋolu ye ali taa Lansawo nooma Salikeɲe. Kodoo be a bulu. Campagne kodoo be a bulu. I taata Salikeɲe, ɲiŋ Lansawo bala, i ye a ɲininkaa campagne kodoo la. A ko campagne kodoo banta le. Campagne data tili 3, dalasi 100,000 seleta foloo. Dindiŋolu muruta naŋ n na keebaa ye, a fo n na keebaa ko i ko ali taa Yankuba Tuure. N na keebaa be forumoo kono, a tuloo be n na. N te a too fo la de, bari a tuloo be n na. A ko dindiŋolu ye ali taa Yankuba Tuure yaa, Nawuleer. N taata Yankuba Tuure nooma Nawuleer. Ŋa Yaŋ tara jee, n ko a ye ko, a ko muŋ ne keta, n ko a ye ko wo moto doo meŋ be ntolu bulu, a siŋo ɲiŋ soota le, anduŋ cuubulee le mu, n lafita taa la taayaa la saŋ na pour ka a bula a kono Farafeɲe. So Yaŋ ko n ɲe ko, ali taa fenke nooma jana, Marankunda. Yanku, n na kalaatoo ndi, Lansawo Bala nooma Marankunda. Campagne kodoo be a bulu. Boy doo be jee, wo ko a ye ko haa, n taata Marankunda la, n maŋ a tara jee, n taata Salikeɲe, a ko kodoo banta le. You know, Yankuba ko a ye ko a be wo fo la waati meŋ na, you know, a niŋ jumaa le be siiriŋ jee, a niŋ mennu be siiriŋ jee, onkulu ɲolu ye i bee too fo. Yankuba ko haa, wo campagne kodoo, wo be baŋ noo la ɲaadii le, because of Lansawo Bala. Muŋ ne faŋo be a tinna, a te bi naa campagne la mansakundaa ye, a maŋ wuluu saatewo meŋ to, a ka taa bee sooloo wo to. Muŋ na a maŋ taa bee sooloo Marankunda? Lansawo, ite niŋ Marankundankoolu maŋ diyaa. Adama maŋ a loŋ, moo kenseŋo le mu ite ti. Yankuba ko kodoo be baŋ noo la ɲaadii le, a fo le i ye moolu la kodoo i ye a bee maabo. Bari i lafita meŋ na, wo be kele la nak, UDP be gaɲee la le. Bari niŋ UDP gaɲeeta, m be beŋ na Kombo le. Anduŋ biriŋ ali benta Kombo, i ye ali juu fara la ko tantaŋo. Ali maŋ soŋ kodoo meŋ bondi. Hani n na keebaa meŋ faŋo be jaŋ, ali ye a jamfaa le. You know, Lansa, atolu mu naafikolu le ti. Billahi wallahi, atolu mu political propre cuutoolu le ti. Politikoo kono cakoo, caka maŋ tamba atolu la. Niŋ Gambiyanolu maŋ atolu loŋ, i maŋ ali loŋ na doroŋ, i ka ali la audiolu faŋolu lamoyi. I ka ali la time o le waste. Ɲinnu moo fuuriŋolu le ti, ali kana i lee la. Politikoo muruŋ jawuyaa, a kuluubaliyaa, tiɲaarindiŋyaa, malubalidiŋyaa, a ŋanee jawuyaa, too kewo, ɲiŋ Lansawo ɲolu le mu a kuntonkoolu ti Gambia, biriŋ Jawara jamaanoo. So bii ɲinnu be muŋ ne fo la moolu ye, moolu be laa la meŋ na, ɲiŋ moo kenseŋ siifaalu, i ye pooroto, i ye kodoo bee domo. Ite ka moo Alkuraanoo aaya le jindi naŋ moolu kaŋ naŋ jaŋ. Seetaani la Alkuraanoo i ka wo le jindi fo. Because Ala la Alkuraanoo, Qur'aanil Karim, m maŋ a miira i ka wo jindi naŋ. No, no, no. Wonte wo ye kumoo meŋ fo, ite faŋo buka baara wo la. Niŋ i ka baara wo to, pooroto i ka kodoo meŋ domo jee, a seyindi. Ite ka moolu hakoolu domo. Fo moolu maŋ ite ke baaroo ma lamoyi. Lansawo. M baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu ye a loŋ ko wolu le fota. Basically, it is just unfortunate for certain individuals, baawo moo jamaa, bii i be politikoo kono, i ye a ke le ko i si duŋ noo a kono puru i ye i faŋ nafaa. Lamin Kane diyaamuta wo le la, aniŋ fanaŋ moo mu ye diyaamuta Lambala Saho la kuwo la. To be truthful, ŋa a miira ko Gambia diŋolu saayiŋ teŋ, tembeŋ ŋa a miira moo ɲoo nene wo ɲanta baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, baawo moo jamaa le ye suuteeroo ke. Politikoo, a tajireyaa niŋ a tilimbaliyaa niŋ a naafikiyaa niŋ a ɲoo jawuyaa, muŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ ŋa a miira ko niŋ bee be diyaamu kaŋ ko, ali ŋa bankoo dookuu. Niŋ banku dookuwo ɲanta ka ke, moolu mulu ɲanta ka ɲoo kele, wolu le moolu ti mulu ye a loŋ ko, mulu maŋ lafi bankoo la kayiroo la, aniŋ mulu lafita bankoo la kayiroo la. Niŋ a tara kele ɲanta tara jee. Bari m bee ko ali naa ŋa ɲoo maakoyi puru bankoo ye bondi. Wo maŋ jari ɲoo kajafi la, wo maŋ jari ɲoo neŋ na, wo maŋ jari ɲoo tiɲaa la. Niŋ a ye a tara muŋ be ntoŋ, tooɲaa le. This is just unfortunate. It's definitely unfortunate. Jamaa be a je kaŋ ne mulu be keriŋ, ɲoo kajafi, you know, i ye a je ɲiŋ tiɲaaroo miŋ bee ka ke, ɲiŋ place kuwolu niŋ ɲoo saboolu miŋ bee be keriŋ politikoo kono, is only for self, a too duŋ faŋ, enrichment. Wo le ye a tinna moo jamaa dunta a kono, anduŋ ɲiŋ ne ye a tinna ɲiŋ ɲoo bayindoo niŋ ɲoo tiɲaa bee be keriŋ. Ɲiŋ ne ye fuwaaroolu fanaŋ toora. Fuwaaroo la naafuloo, i fele ɲiŋ ti i ye a cika saayiŋ, moo, i baa dammaalu be a talaa kaŋ ɲoo teema. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko definitely niŋ nte ye miira a kaŋ n niyo toora baake. Yoo, bari bituŋ duŋ ka tenturoo ke aniŋ jayiroo moolu mulu ye a loŋ ko i ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Paa Mane, Ala baraka baake ali la lamoyi kuu ɲimmaa la.